بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан гьаял раялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, щив чи вугонигийин абун жинца дагӀба бан, цогидасда тӀад жиндие кьезе 2000 бугин абун, гъос щиб сабаблъун жиндие гъоб 2000 кьезе бугеб абун баянги гьабичӀонани, цинги гьесие цогидас нугӀлъи гьабунани, 2000 гьесие кьезе бугин абун гьагъав чияс гъосги баян гьабичӀонани, цогидас нугӀлъи гьабунани, цинги налъудае кьун букӀанин гъос гъосие 2000-йин абун, гьелдалъун гъоб 2000 гъосие кьезе букӀин гъов чиясда тӀад чӀолин абун. Гьединго нехеца цӀалана шайх ГӀатӀиятул Маккий абулев шайихасде цӀеханин абун, кӀиго чиясдасан, гьев кӀиясулго цоясда рагӀараб, цо чияс жиндирго чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамула, цогидасдаги рагӀулеб буго, гъов чияс жиндирго чӀужуялда цӀар тӀамураб букӀиналдалъун гъов мукӀурлъула, гьеб кӀиябго нугӀлъи данде гьабулищин абун яги гьабуларебищин абун. Цинги гъос жаваб гьабунин абун, тӀадаб бугин абун, кӀиявго жинда рагӀарав чиясда, цӀар тӀамурав рагӀарасдаги, гьединго цӀар тӀамиялдалъун мукӀурлъула рагӀарав чиясдаги, жив кӀиясго нугӀлъи гьабизе гъосде данде лъабабго цӀар тӀамунин абун чӀван къотӀун, гъов кӀиявго нугӀасги бакка-бахъи гьабиларин абун, цӀар тӀами гъос батизабунин абун, гьединго гъолдалъун мукӀурлъанин абураб жоялде бакка-бахъи гьабиларин абун, гъов кӀиявго нугӀас. Гьеб гьечӀин абун нехецаги цӀалана кӀиявго чияс гьабураб нугӀлъи данде гьабиялдасан. Гьелъул гӀаксалда, цӀар тӀамунайин абун батизаби бицен, гьединго цӀар тӀамиялдалъун мукӀурлъиги, гьеб бугин абун общий куцалда цо жо. Цинги хӀукму чӀолин абун гьелдалъун кин иш батананигицин. Ай, бицун букӀа, мукӀурлъун букӀа, гьелдалъун хӀукму чӀолин абун, тӀадаб букӀунин абун дибирасдаги, гъол нугӀзал жинда рагӀананани, гъодинан нугӀлъи гьабула гъозухъ жив гӀенеккизе лъугӀанин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, «Хатиматун фил аймани», ахир лъей бугил гьаб, тӀубазаби бугил гьаб, гьаял раялъулъ жиб бугеб, ай, инсан гьедиялъулъ жиб бугеб ахир бугила гьаб, ай, дагӀба баялъулги нугӀзазулги бицунеб бетӀер тӀубазаби. لا ينعقد اليمين إلا باسم خاص بالله تعالى أو صفة من صفاته. Гьеди буцӀцӀунарила, лъугьунарила Аллагьасда хасаб цӀаралдалъун чи гьедун гуронани, яги Аллагьасул сифатаздасан, сифатаздалъун гуронани гьеди буцӀцӀунарила, гьелдалъун чи гьедун гуронани. Мисалалги Зайнуддиница рачунел руго жинда Аллагь гурхӀаяс: كوالله والرحمن والإله ورب العالمين وخالق الخلق. Валлагьи абун гьедулев вуго чи, АллагьасхӀаги абун, гьелдалъун гьеди буцӀцӀуна, лъугьуна, гьединго Варрахман абун, жив гурхӀулев АллагьасхӀаги абун гьедулев вуго, гьединго Валилагьи абун гьедулев вуго, гьединго ва Раббил гӀаламин абун гьедулев вугонани, гьелдалъунги гьеди буцӀцӀуна, лъугьуна, гьединго кинабниги халкъ жинца бижарав Халикъасдалъун гьеданани, гьебмехалъги гьелдалъун гьеди буцӀцӀунила. ولو قال وكلام الله أو وكتاب الله أو وقرآن الله أو التوراة أو والإنجيل فيمين. Гьедулев чияс абунанани, Аллагьасул каламахӀаги абун, яги Аллагьасул тӀехьалахӀаги абун чи гьедананани, яги Аллагьасул КъуръанахӀаги абун гьеданани, яги Аллагьасул Тавраталдалъун гьеданани, яги Аллагьасул Инжилалдалъун гьеданани, гьеб кколила гьедилъун. وكذا والمصحف إن لم ينو بالمصحف الورق والجلد. Гьединго мусхӀафалдалъун гьедулев вугонани чи, гьебмехалъги гьеб гьедилъун букӀуна. МусхӀаф кколаха кӀиго обложкалдалъун данде гьабураб жо, мусхӀафалде Къуръанинги абул. Гьединан чи гьеданани والمصحف абун, гъос мусхӀаф абураб жоялдалъун ният гьабичӀонанани, тӀамчаздеги, жилд обложкалдеги, Гьеб мехалъ гьагъаб гьедиб букӀуна, والمصحف абун чеяданани. وإن قال وربي وكان عرفهم تسمية السيد ربا فكناية، وإلا فيمين ظاهرا إن لم يرد غير الله. Гьедулев чияс абунанани, وربي абун, дир БетӀергьан лахӀаги абун. Гьанже гъоб абурав чи вугеб шагьаралъул гӀадат бихьун батананани, лагъасул бетӀергьанасда, сайидасда Рабб абун, гьеб мехалъ гъов وربي, дир БетӀергьан лахӀаги абун гьеданани, гьеб баянаб гореб куцалда чи гьедиялдасан кколила. Гъос гьедизе абун ният гьабунанани гьедихьун кколила, гьабичӀонани гьедихьун кколарила. Гьанже гьединан гьечӀонанийила, гьеб баянаб куцалда гьедихьун кколила гъосие гъолдалъун Аллагь гореб жо бокьичӀонани. Ай, гӀадат бихьун гьечӀо цо шагьаралъул агьлуялъул сайидасда, ай лагъасул бетӀергьанасда Рабб абун, гьеб мехалъ وربي, дир БетӀергьан лахӀаги абун чи гьеданани, гьеб гьедихьун кколила баянаб куцалда гъосие гъолдалъун Аллагь гореб жо бокьичӀонанани. Аллагь вокьанани гъолдалъун гъосие وربي абураб жоялдалъун. Амма Аллагь гореб жо гъосие гъолдалъун бокьанани, гьеб мехалъ гьеб гьедихьун букӀунарин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда: ولا ينعقد بمخلوق كالنبي والكعبة. Гьеди буцӀцӀунарила, лъугьунарила, малъуларила, чи гьедулев вугонани Аллагьас бижараб жоялдалъун, аварагасдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдалъун гьедулев вуго цо чи, гьединго КагӀбаялдалъун гьедулев вуго цо чи. Гьеб мехалъ гьелдалъун гьеди буцӀцӀунарила, лъугьунарила, Аллагьас бижараб жоялдалъун чи гьедулев вугонани. للنهي الصحيح عن الحلف بالآباء وللأمر بالحلف بالله. Щай Аллагьас бижараб жоялдалъун гьедулев вугонани, гьелдалъун гьеди буцӀцӀунаребин абунани, кьучӀаб куцалда нахъе чӀвайи бачӀараб букӀиналъе гӀолойила, улбуздалъун гьедиялдаса, гьединго амру гьабураб букӀиналъе гӀологийила Аллагьасдалъун гьедейин абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул хӀадисалда бугин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нуж нахъе чӀвалила, нуж гьедиялдаса, нужер улбуздалъун, щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив гьедулевлъун, гьев гьедейин абейила Аллагьасдалъун яги вуцӀцӀун чӀайин абейила. وروى الحاكم خبر من حلف بغير الله فقد كفر. ХӀадисазул имам, имам ХӀакимица бицанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис: Щив чи вугонигийила жив гьедун Аллагь гореб жоялдалъун, Аллагьас бижараб жоялдалъун гьедун щив чи вугониги, гьев чи кафурлъанин абун имам ХӀакимица бицанила. وحملوه على ما إذا قصد تعظيمه كتعظيم الله تعالى. Гьанже гӀалимзабаца гьагъав имам ХӀакимица бицараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис жиб бачанила, аварагас абураб хӀадис, Аллагь гореб жоялдалъун гьеданани чи, гьев кафурлъанин абураб, гьеб жо бачанила, гъов Аллагь гореб жоялдалъун гьедулев чияс жинца къасд гьабунанани гъоб Аллагь гореб жо Аллагь гӀадинан кӀодо гьавизе, гьеб мехалъ кафурлъилин абураб жо бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гъоб хӀадисалда жаниб бугеб жо. فإن لم يقصد ذلك أثم عند أكثر العلماء، أي تبعا للنص الشافعي الصريح فيه، كذا قاله بعض شراح المنهاج. Гьанже гъодинан Аллагь гореб жоялдалъун гьедулев чияс жинца Аллагь гӀадинан гъоб Аллагь гореб жо кӀодо гьавизе абун къасд гьабичӀонани, гьагъав чи мунагьалъукье кколила, кафурлъуларила, хӀарамаб бугила гьединан гьедиз гӀемерисел гӀалимзабазда аскӀоб. Ай, имам ШафигӀияс баянаб куцалда чӀван къотӀараб жоялда нахъвилълъун. Ай, имам ШафигӀияс абунин абун, Нигьаят абулеб тӀехьалда жаниб бугила, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьедин хъвалеб буго, имам ШафигӀияс абулеб буго, дун хӀинкъулин абун, Аллагь гореб жоялдалъун гьеди Аллагьасе гӀасилъилъун букӀинин абун. Гьеле гьелда нахъвилълъун гӀемерисел гӀалимзабазда аскӀоб, Аллагь гӀадин кӀодо гьавизе Аллагь гореб жо гьедиялдалъун гъос къасд гьабичӀонани, гьеб мехалъ мунагьалъукье кколила гъов. Гьединан абулеб буго ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалда тӀад шархӀ гьабурал гӀалимзабазул цояс. Ай, Аллагь гӀадинан, Аллагьас бижараб жоялдалъун гьедиялдалъун гъоб кӀодо гьабизе абун къасд гьабичӀонани Аллагь гӀадинан, гьеб мехалъ мунагьалъукье кколин абун. والذي في شرح مسلم عن أكثر الأصحاب الكراهة، وهو المعتمد، وإن كان الدليل ظاهرا في الإثم. Гьанже имам Муслимил кьучӀал хӀадисал хъвараб тӀехь, СахӀихӀул Муслим абун, гьелда тӀад гьабураб шархӀалда жаниб бугеб гьединаб жо бугила, асхӀабзабазул гӀемерисездасан бицун, карагьатаб бугин абун гъодинан гьедизе. Ай Аллагь гореб жоялдалъун гьедизе, Аллагь гӀадинан кӀодо гьавизе абун гъоб гьедула вугеб жо, гъоб къасдги гьабичӀогун, Аллагь гореб жоялдалъун гьедизе карагьатаб бугин абун бицанила имам Муслимил СахӀихӀул Муслималда тӀад гьабураб шархӀалда жаниб. Гьеб карагьатаб бугин абураб мугъчӀвай гьабулеб бугила. Далил бугонанигицин карагьатаб бугила, загьиралда мунагь кколин абун. Загьиралда мунагьалъукье кколин абун далил бугонанигицин, всё равноги карагьатаб бугила, Аллагь гӀадин кӀодо гьавизе абун, Аллагь гореб жо къасдги гьабичӀогун, чи Аллагь гореб жоялдалъун гьедизе карагьатаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехь гьедулеб мехалъ Аллагьасул цӀараздалъун яги Аллагьасул сифатаздалъун гьедизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.